tunasimamia kwa muda jiji la Uvira, na tuko mwezi wa 6 mois de juin. Kila mtu anakaga na ile mwezi wake wa kuzaliwa, na nchi yetu nayo pia iko na mwezi wake wa kuzaliwa. Sasa imeonekana kama nchi yetu gisi inafanana leo, tawazia kama ni nchi yenye haina mwenye nayo, puisque nyumba yenye haina mwenye nayo mtu yote anaweza ingia akafanya venye anapenda. Ndio gisi nchi yetu leo inafanana. Tangia wazee wetu wakati walipata hii wanaita uhuru, independence, mwa hii mwezi wa 6 ilikuwa 1960, wametuachia testament kupitia wimbo wa taifa, na ile wimbo wetu wa taifa wanasema simama Mkongomani. Donc imeonekana kama ile ujumbe ilikuwa ya maana zaidi. Sasa leo tunakuwa miaka 65. Sasa ukiangalia sura ya nchi yetu, kwa kweli hakuna mtu mwenye anafurahia na sura tuko nayo. Sasa tunauliza benye nayo bako wapi? Bakiangalia leo, unaangalia mambo yanapitika hapa, unajiwazia kama ondire serikali haikalagie. C'est vrai, tuko muda moya exceptionnel, tuko muda ya vita, na vita kama iko vita, hali haiko nzuri, hakuna kitu mnaweza kufanya ndani ya vita, na wakaaji wanajua. Mena sasa tufanye je? Kwa kufanya je, tuko na rais shujaa ameweza kutupatia aliko ya uzalendo, na ndio maana unaona wenzetu wanajiita leo wazalendo, wenye walikamata silaha walikuwa mpori jana, wenye wanakuja wanaona danger kupitia aliko ya rais, banaona danger, banakuja kusaidia mashujaa wetu wa FARDC kuweza kupiganisha vita. Sasa kwa leo mwezi wa 6, nini mkaaji mwananchi wa Uvira anaweza akasema? Hawezi. Tunaonaga wakati ya kilio, wakati kilio iko, watu wanakaa wanaacha makazi, mashughuli mbalimbali ya kwenda kuheshimisha mtu mwenye alikufa. Na sie hatuko tofauti na watu wenye wako kilio, puisque wakati wanatunyang'anya deja nchi yetu, donc hatuko tena watu. Donc na ndio maana tunaorganize hapa vile Uvira, puisque depuis que waasi walianza, Uvira ndio umeonekana kama ndio udongo wenye uliweza kubakia. Wakaaji FARDC na VDP wameweza kushindikiza ili aseke leo Uvira isianguke. Na leo ndani ya kikao tulikuwa na mkuu wa soda wa mwakilishi wa komanda secteur, ametuhakikisha mambo deja tayari kwa sema kama Uvira haitaanguka. Imeonekana kama Uvira ndio mwenye anasimamisha exactement vita. Ndio maana ndani ya kikao tulisema kama tunaambia watu sasa gisi sisi tunafanya hii resistance, juu kama haingekuwa asi tu resiste saizi deja watu washakuwa mbali. Alors tuite hii mji yetu ya Uvira kama ni mji mkuu ya washujaa, na tuhakikishe ile wito ya rais ya kusema kama iko na besoin wa wazalendo. Wazalendo mkiswahili maana yake ni ule mwenye kupenda nchi yake, haiko ule mwenye kukamata silaha, hapana. Yoyote mwenye anapenda nchi yake wanapaswa kumuita mzalendo. Mzalendo ni ule mwenye anatenda vitendo vizuri yenye inaweza ikaendelesha nchi yake. Alors leo tumekubaliana na ba force vive zote na wakaaji wote kama kweli tugeuze mjini yetu mungini kapitale ya resistance, na tumeagana kama ule mgombanishi apande ashuke hata kama taga hii Uvira, puisque sisi wote tunasimama. Ya pili, tumehakikisha ya kusema kama
il faudrait à ce que un certain mambo yote kanapitika hapa, utajiuliza kama serikali alienda wapi? Serikali iko amelala naye, amesinzia. Na ndio maana kesho tutafanya kikao kikuu sana kule Rugenge. Tutazungumza mambo yenye kuhusu wafanyakazi wote wa serikali wenye walijiangaje kutumikia serikali. Wasoda watakuwa kule, wa polisi watakuwa kule, wa fonctionnaire fulani watakuwa kule, watu wote watakuwa kule, ili tuweze kuamka parapora ya recommendation ya raia. Raia anasema kama tuko nyuma yenu, fanyeni kazi yenu. Ndio engagement ya pili tumekamata. Engagement nyingine tumekamata ilikuwa ya kusema kama kwa leo pako confusion kubwa zaidi. Confusion gani? Watu wanajiita wazalendo, na ukiuliza watu mzalendo ni ule mwenye iko anatembea hapa na zagazaga hapa na silaha. Mzalendo ni yoyote, mkaaji yoyote mwenye kupenda nchi, haiko tu wale wenye kugusa silaha. Rais ku vision yake alitayarisha kitengo kikubwa wanaita RAD, reserve. Na nyuma tunaita wako wa VDP, wako wa volontaire, ni raia mali haitike mambo ya kupoteza nchi yake, ndio amesimama akakamata na silaha. Haifai tumuite mzalendo, ifai tumuite volontaire, donc c'est-à-dire akuwe reserve ya armée, puisque kesho vita itaweza kuisha na ataendelea maisha yake ya kiraia, na kama akipenda kuendelesha serikali ataendelesha. Ile ni programu tayari imetayarishiwa, inakawia kuja huku kwetu Uvira. Kama kwetu ni capital ya resistance, tunaiomba muhimu ishimikiwe, puisque sisi ndio tuko tunacheza kabumbu rapidement, ili RAD ianze kuencadrer wenzetu wenye kuzagaa hapa na wasilaha na kuweza kuhatarishia maisha yao ya kesho. Ndio recommendation ya pili hiyo. Ya tatu ilikuwa ndio hiyo inasema kama wanaomba serikali aonekane afanye kazi yake, na ya mwisho ni kutafuta kusema kama le 30 juin tuangalie gisi gani tunaweza kufanya manifestation itatambulisha dunia mzima kama Uvira ni mji ya wazalendo. Wazalendo wa bandia ni wazalendo wenye kupenda nchi yako, puisque a partir ya kazi tutafanya hapo Uvira, ndio ile esprit itaumbukiza Kongo mzima, na ndio gisi tutakomboa Kongo mzima par rapport ya